Fundið þið eitthvað gott? Já. Tókum við mynd af því? Já, og þér? Hvernig... Mér? Já. Genum gluggann? Eru með því? Já, með mér. Líka hætti, þig líka. Þetta er fyrst, nei, þetta er annar ekki sem þú mynd. Já, já, en það getur þetta mynd. Þú mynd þetta ekki, þetta veit ekki að rúðuna. Þetta eru nákvæmur sem keyra okkur. Þeir eru taka áhættuna að keyra á. Það er mjög áhættuna. Það er því. Hey! Hvar erum við? Gættum það. Þetta er gáta. Á, kissið þér. Þetta er gáta. Þetta er gáta. Þetta er gáta. Já, þarna, ég veist það. Það er mikið að rústa.